ไลฟ์สดแล้ว วันนี้ 9 ค่ำ ดูเดือน 9 ค่ำ Teyya Dhammo taṃ paṇamāmi buddhaṃ, aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhappasāya, ujukamaggo dhammo ayaṃ santikaro paṇīto, niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Saṅgho dakkhiṇeyyo sandiṭṭhiyo sammādhipato anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Namāmi buddhaṃ guṇadhammamunirājassa, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ, namāmi kammaṭṭhānaṃ nibbānādhimupāyaṃ, nibbānamaṅgudesakaṃ. Accayo no bhante aṅgakkhama yathābālaṃ yathāmūḷhaṃ akusalaṃ ye mayaṃ buddhadhammasaṅgha dāna paccassu ratanayesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā akāsimā dhammaṃ paṭikaroma tesaṃ no bhante buddhādiratanapaccakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭikkamantu āyatiṃ saṃvarissāma na punevaṃ paṭikarissāma. Buddhapūjā mahātejā dhammapūjā mahāpaññā saṅghapūjā mahālābhā. Pūjayato buddhe yadiccā sāvake papañcasmiṃ kante. Iminā ācikkhapūjā kālavakammena metteyya buddhassa dassanañca labhāmihaṃ. Tatopi apāyena gamāmihaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ขึ้น Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa to arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū ro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko siko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno saṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā, sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, vipākanavipākadhammadhammā, upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnāpādāniyā dhammā, saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, kilesikā dhammā, savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicāramattā dhammā, avitakkavicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, sahagatā dhammā, dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā, dassanena pahātabbahetukā dhammā, pahātabbahetukā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino Yakkhāmino dhammā sekkhā dhammā asekkhā dhammā nevasekkhā nāsekkhā dhammā parittā dhammā mahaggatā dhammā appamāṇā dhammā parittārammaṇā dhammā ārammaṇā dhammā appamāṇārammaṇā dhammā hīnā dhammā majjhimā dhammā paṇītā dhammā micchattaniyatā dhammā sammattaniyatā dhammā maggārammaṇā dhammā maggahetukā dhammā maggādhipatino dhammā uppannā dhammā anuppannā dhammā uppādino dhammā atītā dhammā anāgatā dhammā paccuppannā dhammā ārammaṇā dhammā anāgatārammaṇā dhammā paccuppannārammaṇā dhammā ajjhattā dhammā bahiddhā dhammā ajjhattabahiddhā dhammā ajjhattārammaṇā dhammā ārammaṇā dhammā ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā sanidassanasappaṭighā dhammā anidassanasappaṭighā dhammā paṭighā dhammā. Pañcakkhandhā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho dvādasāyatanāni dvā cakkhāvatanaṃ rūpāyatanaṃ āyatanaṃ saddāyatanaṃ ghānāyatanaṃ gandhāyatanaṃ jivhāyatanaṃ rasāyatanaṃ kāyāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manasā āyatanaṃ aṭṭhārasa dhātuyo cakkhudhātu rūpadhātu cakkhuviññāṇadhātu sotadhātu saddadhātu sotaviññāṇadhātu ghānadhātu gandhadhātu ghānaviññāṇadhātu jivhādhātu rasadhātu jivhāviññāṇadhātu kāya phoṭṭhabbadhātu kāyaviññāṇadhātu manodhātu dhammadhātu manoviññāṇadhātu bhāvisatindriyāni cakkhutindriyaṃ sotindriyaṃ ghānindriyaṃ jivhindriyaṃ kāyindriyaṃ indriyaṃ purisindriyaṃ jīvitindriyaṃ sukhindriyaṃ dukkhindriyaṃ somanassindriyaṃ domanasindriyaṃ upekkhindriyaṃ satindriyaṃ viriyindriyaṃ satindriyaṃ samādhindriyaṃ paññindriyaṃ aññāṇa samādhindriyaṃ aññindriyaṃ aññatarindriyaṃ. Cattāri ariyasaccāni dukkhaṃ ariyasaccaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ hetupaccayo ārammaṇapaccayo paccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo sahajātapaccayo aññamaññapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo paccayo āhārapaccayo indriyapaccayo jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo atthipaccayo natthipaccayo avigatapaccayo. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ sati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Sapaccayā dhammā appaccayā dhammā saṅkhātā dhammā asaṅkhātā dhammā sanidassanā dhammā dassanā dhammā sappaṭighā dhammā appaṭighā dhammā rūpino dhammā arūpino dhammā lokiyā dhammā lokuttarā dhammā kenaci viññāya Na ciṇṇā viññāya dhammā tirokuddesu tiṭṭhanti santinissaṅgatasecuddhavāpahāsato tiṭṭhanti āgantvāna sakkaṃ galaṃ pahūte. Bhojetvā upāditte na tesaṃ koci sarati sattānaṃ kammapaccayā evaṃ dahanti ñātīnaṃ ye honti anukampakā suciṃ paṇītaṃ kālena kampiyaṃ pānabhojanaṃ hitaṃ vo ñātīnaṃ hontu sukhitā. Tayo te ca tātā samāgantvā ñātipetā samāgatā pahūte annapānamhi sakkaccaṃ anumodare ciraṃ jīvanto no ñātīnaṃ yesaṃ hetu salābhamāse amhākañca katā pūjā dāyakā ca na hi tattha kasi atirogadeṭṭhā na vijjati vajjanī ca dassiti natthi hiraññena kāyakāyānaṃ ito dinnena yāpenāpetākārakatā tahiṃ unnate udakaṃ muttaṃ yathā dinnaṃ pavattati yathā vārivahā pūrā tisāgaraṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ tañca pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito petāna pūjā katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ taṃ annappakanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Satthā vo bhikkhave aparihāniye dhamme desessāmi taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Bhante kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Katame ca bhikkhave sattā aparihāniyā dhammā? Yāvakīvañca bhikkhave bhikkhū abhiṇhā sannipatitā bhavissanti, sannipatitābahulā bhikkhave bhikkhūnaṃ paṭikaṅkhā nūparihariyā. Yāvakīvañca bhikkhave bhikkhū samaggā sannipattissanti, samaggā vuṭṭhāhinissanti, samaggā saṅghakaraṇīyāni karissanti, vuṭṭhiyeva bhikkhave bhikkhūnaṃ paṭikaṅkhā nūpahī bhikkhū appaṭiyattaṃ na paññapesanti, paññattaṃ na ca samuccītissanti. Yathā paññattesu sikkhāpadesu samādāya vatthissanti, vuṭṭhiyeva bhikkhave bhikkhūnaṃ paṭikaṅkhā nūparihariyā. Yāvakīvañca bhikkhave bhikkhū ye te bhikkhū bhagavā yadaññucirapabbājitā saṅghābhitaro saṅghapariyānāyakā, te sakkarissanti garukarissanti mānessanti pūjissanti, te manissanti, vuṭṭhiyeva bhikkhave bhikkhūnaṃ paṭikaṅkhā nūparihariyā. Yāvakīvañca bhikkhave bhikkhū uppannāya taṇhāya ponobbhavikāya nūvasaṅkāmissanti, vuṭṭhiyeva bhikkhave bhikkhūnaṃ paṭikaṅkhā nūparihariyā. Yāvakīvañca bhikkhave bhikkhū senāsanesu sapekkā bhavissanti, vuṭṭhiyeva bhikkhave bhikkhūnaṃ paṭikaṅkhā nūparihariyā. Yāvakīvañca bhikkhave bhikkhū pañcasataṃ upaṭṭhapissanti, kiñci anāgatā cāpi saḷā sabrahmacārī āgañcheyuṃ, āgatā cāpi saḷā sabrahmacārī phāsuṃ vihareyunti, vuṭṭhiyeva bhikkhave bhikkhūnaṃ paṭikaṅkhā nūparihariyā. Yāvakīvañca bhikkhave Idhamā bhikkhūsu aṭṭhasanti imesu ca satesu aparihāyesu dhammesu ca bhikkhū sannidhissanti. Vuḍḍhiyevā bhikkhave bhikkhūnaṃ paṭikaṅkhānupariharīti. Idamavoca bhagavā. Te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Bhikkhū aparihānīyadhammā sutaṃ niṭṭhitaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Mātā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa tapo sukho khattiyo jeto jane tasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Devā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo mano atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. นั่งตัวตรงๆ เลยนะ ตัวตรงๆ เราไลฟ์สดไป ตัวตรงๆ ดำรงสติไว้กับปัจจุบัน กำหนดลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าพุท หายใจออกโธก็ได้ ทำอะไร ถ้ายิ่งไม่นิ่งนะ อาจารย์เอานานนะ ถามในห้องเรียนแล้วกัน ใครรับต่อเวลา Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ paccayo hotu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā tu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātakā sukhitā dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā tu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbasampattīnaṃ jantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ dhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo yo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. กราบ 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 เอาวันตันไว้ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumo kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. กราบ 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 ไปประทับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa to arahato sammāsambuddhassa. Imasmiṃ pabbatāṭṭhāne cetiyaṃ supatiṭṭhitaṃ buddhassa paramatthadhātuṃ sampañño iti nāmakaṃ sabbe devehi pūjitaṃ taṃ namāmihaṃ. Sabbabuddhānubhāvena vinassantu upaddavā saṅkappā me samijjhantu sadā sotthī bhavantu me. กราบ ปลา ปลา Bhante.